Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman kareng kekatamung Tegalugan video. Bisita taya ngeni i Tricia. Ka-96 ne ini kareng kekatamung video. So, panakatamu Tricia kang palinawan la reng aliwang amanung ating mas matulid a kabaldugan o mas manayun keng Kapampangan. Pagumpisan tane, ing mumunang dili, gamut. Panulu ya pu kanita. Panulu. Ing tutuki, alo o kaya halo. Samut ya pu kanita. Samut. Kasi atin kung dimdam kanita, ing sabi na, sinabi na, ating alung Tagalog ing sasabian na, ano. Kunwari, leko nya mu itang H, meging alu ya, pero mas manayun ya nung samut ya. Ing tutuki, lumaok. Makiabe ya pu kanita. Makiabe. Kalupa na nitang alu nandin, leko nya naman ing H na ning lumahok, lumaok, ana. Dapot ing lumaok, Tagalog ya, makiabe ing mas manayun a Kapampangan. Ing tutuki, pamamagitan. Kapamilatan ya pu kanta. Kapamilatan. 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 Ing kaybat na nita, mimiwas. Mangilag ya pu kanita. Mangilag. Ing mimiwas ata, mebanyan ne ini. Ala mu, atyu ne karetang minunang Tegalugan tamu ini. Dapot, basta atin pa muring makasaup pa muring, ala pang paganaka. Anggang mipasibayuan la, okay mu. Ing tutuki, kabataan. Kayanakan ya pu kanita. Kayanakan. Kaybat, palo o kaya pamamalo. Barug o pamamarug pu kanita. Pamamarug. Okay. Ing tutuki, maluwag. Maluwalas o mapanusig. Wa. Wa, depende keng gamit na kasi, halimbawa, maluwag ing mala na, maluwalas. O kaya, maluwag ya keng anak na, nya makanyan ugali ya, mapanusig, buri nang sabian kanita. Ing tutuki, magulang. Pengari ya pu kanita. Pengari. Ing kaybat na nini, kadahilanan. Kasangkanan ya pu kanita. Kasangkanan. Kadahilanan, Tagalog ya. Ing kaybat na nini, metutu. Mebiasa ya pu kanita. Mebiasa. Ing kaybat na nita, mipariwara, mipariwara. Mipakarok ya pu kanita. Mipakarok. Ing ining tauli, mekabunut. Mekabagut ya pu kanita. Mekabagut, ba. Then ing tutuki, phrases la, ne? Dapot, mekad pu tandaan naman yu la, balu yung pane da la namang gagamitan deng kabalen tamu, ing mumuna, kumbaga. Nung wari ya pu kanita. Nung wari. Ini, aru ini tutuki, pane reng gagamitan. E tamu realize nung minsan, Tagalog ya, Kapampangan ini, di ba? E wari ya pu kanita. E wari ya dapat, wa. Sa tingin mo? Kelawe mu, kelawe mu. Wa, kelawe mu, kaya, keng palage mu. Buti namu. Mayap namu o map namu pu kanta. Mayap namu. Deta namu at dakal a salamat, Tricia, at pane ku sasabian kareng kekatamung Tegalugan videos, deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, kailangan Kapampanganan tala. Paragulan talang Kapampangan, nung Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu, e tamu ipanagalug, uling yang kekatamung pangatau ita, yang kekatamung identity. Yang kekatamung anak, kekatamung apu, pasusuan tala keng kekatamung amanung sisuan. Dakal a salamat pu.